Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe wonɓe men ndaarde nokku kala ka wonɗon, meɗen salmina on. Union du Europe no salmina on. Ceernooɓe men wonɓe Europe fof no salmina on, no lanndo si ɗon e jam onon e ɓeynguureeji mon. Haray meɗen tori Allah subhanahu wa taala yo wonu e jam, menen kadi meɗen e jam, alhamdulillah. Haray eɗen tori kadi kawtalɓe men wontirɓe Guinée, yo ɓe wonu e jam, naafi kala ko ɗum torete, no alhaali on fewndori wo, haray ko ɗum woni ko torete. Naam, haray ka kiikiiɗe men ɗo, no anndirnoɗon non, no yiirnoɗon non ka publication ji, haray kiikiiɗe ɗo, ceernooɓe men, yoga e ceernooɓe men wonɓe nder Europe, ɓe fottay ka plateforme men ɗo, ɓe yewtana en alhaali men fewndiiɗo on Guinée, haray ko ɗum woni saa'i on hewti, meɗen sanna on, meɗen tolna on nokku kala ka wonirɗon. Hiɗen tolna kadi ceernooɓe men ɓen seeni ɓen fow, ɓe acciti haajuuji maɓɓe ɗin, haray ɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe ko tooli. Naam, haray ko homɓe marɗen hannde ɗo comme invité? Haray hiɗen mari neɗɗo men arano, maaketeeɓe Mouhammad Yacine Bari. Haray Mouhammad Yacine Bari ko kamɓe woni hikkiiɓe président Union duɗe Europe. Haray ko honto ɓe tooli? Ko UK ɓe woni, nokku ka innetee ɗon Leading. Haray invité jo men ɗiɗaɓo on ko Alhaji Mamoud Diallo. Alhaji Mamoud Diallo ko kamɓe kadi woni amir ad-da'wa wal irshad ka Union duɗe Europe. Kala ko yowondiri e fii noddangol diina e nder leydi Europe, ko kamɓe woni ko halfinaa ɗum ka Union duɗe Europe. Haray kamɓe kadi ko UK woni ko ɓe toolori, e nder London on. Haray ko hikkitii ɗon ko Mouhammad Sonsi Diallo. Mouhammad Sonsi Diallo ko kanko woni secrétaire général Union duɗe Europe. Haray kamɓe kadi ko Allemagne woni ko ɓe toolori, plus précisément ka winnetee ɗon Berlin. Haray ko hikkitoo ɗon karamokoojo men tataɓo invitaaɗo, nayaɓo invitaaɗo on, haray ko Abdallah Ahmad Diallo. Abdallah Ahmad Diallo ko o membre jo ka Union duɗe Europe ka commission ka da'wa wal irshad. Haray ko Belgique woni ko ɓe toolori, plus précisément ka wiyetee ɗon Bruxelles. E min feƴƴinanoowo on yewtere karamokooɓe ɓen, e lanndantooɗo en karamokooɓe ɓen, haray ko Alpha Marila, haray min kadi ko France mi woni, nokku ka wiyetee ɗon Paris. Haray ko homɓe woni ka technique? Ko Ahmadou Wumban Diallo. Ahmadou Wumban Diallo ko kamɓe kadi woni technicien, kamɓe woni chargé de l'information ka Union duɗe Europe. Haray ko kamɓe woni ko waɗi haa yiitindirɗen ɗo ka mboɗo ɗo, ɗen hiɗen weltanii ɓe, eɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydan ɓe baraaji e golle ko ɓe woni ko waɗande. Haray ko yewtetee kon no ɗuuɗi, fow waawataa heƴude, kono en débrouilloto seeɗa, ñoggen moƴƴa. Hiɗen mari toɓɓe nayi ɗe faalɗen yewtude ɗo, en anndina e jamaa on addiin wa siyaasa. Est-ce que l'islam e politique no yaadi? Haray ko nden toɓɓere waaweten yewtude ɗo, anndinen jamaa on ɗum. Haray ko anndinanta en nden toɓɓere ɗon ko Mouhammad Sansi Diallo, ɓe arana en ɗo jooni. Ikkintinen ɗon ɗen wonde manna ko fewndi kon hannde Gine ɗo, haray ɗum en duwaaka ƴettude ɗum damba e leñol, wonaa leñol woni haɓude en Gine, ko woni haɓude en Gine. Miɗo ɓuri e tamƴinaade haa miɗo felliti, haray ko ko innetee kon clan, ko majmu'a, ko parti politique gooto woni ko immi no haɓude. Haray no on parti politique ɗum no jillondira ton. Nden toɓɓere ɗon kadi en jonna e nde Oustaz men Abdallah Diallo Bruxelles, wooda ko ɓe ɓuri en ɓannginande e nden toɓɓere ɗon. Toɓɓere tataɓere nden, haray en yewtay yoga e menen ko men yi'ata ko feƴƴata ka réseaux sociaux ji, ɓay ɗon anndi haray karamokooɓe no ndaarde réseaux sociaux ji ɗin. Haray palje goo no feƴƴude ka réseaux sociaux ji ga, nde tawde ko wowlooɓe o faljata, haray yimɓe mon yewtayɓe ga buy, ɓe yewtay buy ko moƴƴi, buy ko moƴƴi, kono ɓe yewtay kadi goɗɗum hara faljere no e mun. Hannde ɓeydondiren feere e fii ɓen faljayɓe e ɗin ɗon haalaaji, joo ɓe yiltitoto e mun, fii honɗum, fii yo ɗum heɓan en nafa yeeso, inchallah. Haray ko yewtanta en nden toɓɓere ɗon ko vice-président Union duɗe Europe, ɗum ko Mouhammad Yacine Bari, wonanɓe en UK, Leading. Haray toɓɓere nayaɓere nden en yewtay ko innetee al-hulul, quelles sont les solutions à apporter, hein? Jooni kala ko yi'uɗen no Gine fewndori ɗoo ni, enen karamokooɓe wonɓe ɓen Europe ɗoo, ko honɗum waawuɗen heɓude solution ko waaweten apportude e o problème mo yi'uɗen Gine ɗoo ɗen? Haray yewtere men nden ko woni taw ko woni en feƴƴinande nde ko IDE, Union duɗe Europe. Haray kadi kumpital no takko men ɗoo ko feƴƴinanta en yewtere nden. Haray kadi radio Pinal, radio Ɓantal Islam Pinal, haray ɓen kadi ɓe partageana e yewtere nden. Hiɗen tori kadi yimɓe wonɓe ɓen ndaarde nokkel ɗin fow, kala wonɗo ndaarde, yo partage an en fii yo nafoore nde waawa hottude jamaa on. Haray meɗen yiltitoo, men salminen karamokooɓe ɓen. Haray ceernooɓe men wonɓe gaa fow wonaa o maa o. Haray meɗen wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray ko saɗi mon ko tooli e innde IDE, Union Duɗe Europe, vice-président on non no ga, haray ko Mouhammad Sonsi e Mouhammad Yasin Bari. Haray ɗen jonna ɓe ɗo konngol ko raɓɓiɗi bet nder segondaaji fii jarnugol jamaa on weltanooɓe e tolna karamokooɓe ɓen ɗo si feƴƴane yewtere nden. Bismillah, Mouhammad Yasin Bari. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Haray meɗen wi'a on fow, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi," ka jonnde men ɗoo ɗe. Min jarni jamaa wonɓe ɓen e connectaade, yimɓe no connectaade e ndaarugol programme meɗen on. Haray min jarni kadi ɓe karamokooɓe wonɓe ɗoo ɗe, e Ustaz Sanusi Diallo, Ustaz Abdallah, Ustaz Marela Cheikh Mahmoud, Ustaz Ahmad Womba. Haray ko tooli fow, inchallah, eɗen fuɗɗaade programme on. Ustaz Marela no joganaade en yewtere nden. Haray min jarni on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray en naatay kisan ka fuɗɗoode toɓɓere nde innuɗen nden, siyasatu wa diinu walla addiinu wa siyasa, bi maana islam e politique, ko honno l'islam yewtiri fii politique, yalli ɗum no ton. Ko hasii kon yimɓe men ɓen, ko memmini woo ɓen, haray dow ko fii kulol diina kan piiji ɗin waɗirte, yalli non l'islam e politique no waawi yaadde. Bismillah, Mouhammad Sunsi Diallo, wonanɓe en Allemagne, plus précisément Berlin. Ko honɗum wi'anɗon e nde toɓɓere men ɗoo ɗen, islam e politique? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Haray mi salminii on, onon karamokooɓe an wonɓe o plateforme ɗoo nii, e kala musiɓɓe men wonɓe ndaarde ɗin e plateforme ji ɗi jantiɗon ɗi ɗoo ɗin fow. Haray ɗen torii Allah, yo Allah hawrindin en e sawaaba. Haray nde toɓɓere e Cheikh Mara nde ko wiyetee siyasatu wa diin, ko toɓɓere wonde sensible. Haray ko toɓɓere yaajunde kadi, kono ɓaa tan on permetata en, en etoto résumé e ko ɓuri e fanɗude e fii mayre. E nde toɓɓere, yimɓe men buy haray no jogii faljere e fii nde toɓɓere a siyasatu wa diin, politique et la religion. Est-ce que religion on no yaadi e politique? Ɗoo, si ko su'al jaabi ɗen question, est-ce que diina men l'islam kan no yaadi e politique? Jawaabu on ko affirmatif, no yaadi e muuɗum. Kono ko honɗum waɗi ko faljere ka faamu yimɓe men no ton jannguɓe e tawi faljere no ton? Ko taarikh, ko histoire église on, jama on ƴetti kooli e l'islam. Ko dans le Moyen Âge, ka honto politique seedi e religion? Ko histoire mo tawata ko étranger, histoire étrangère e wonande en enen. Ko portoɓe ɓen ɗoo ka Moyen Âge, fewndo ko wiyetee Sura el Ilmil Kanasi, e ganndal ngal, yimɓe karamokooɓe ɓen haɓidi e yimɓe ɓen ka église, tawi ganndal ngal alaa yaadude ko karamokooɓe diina e Kanasi on kon firiraynoo kon piiji événement ji wonɗi fewndiɗi ɗen e Zawahiril Kawniya on, piiji ko ɓe woni yiide kon e yaasi on, tawi ko woni woo kanisa on no ukki e mum, ko woni woo kanisa on no ukki e mum. Révolution non scientifique ari, ganndal yalti, ɗum ɗon non fenni ko kanisa on wowlaynoo kon. Tawi jooni hannde kadi kanisa on ko église ne? Église on. Tawi ko kanisa on e ganndal ngal, tawi ko alaa cohabitude, ɓe alaa waawde wondude. Tawi luutondiral moolanaangal, contrainte moolanaaɗo no hakkunde maɓɓe. Ɓe jooɗii, ɓe wi'i jooni, ɓe haldi, ɓe wi'i al faslu bayna siyasati wa diin. Ɓe inni jooni sennden hakkunde politique on e diina on. Ɓe wi'i kala ñaawaynooɗo Ar-Ruman, ka Romain ɓe ɓen ɗoo, on emperatoria Romania, kala ñaawaynooɗo ɗoo, ko wiyetee ko César. Ɓe wi'i jooni, jooni, donne à César ce qui appartient à César, ɗum ko vie publique on. Tu donnes à Dieu ce qui appartient à Dieu. Ɓe inni jonnita Allah ko o jeyi kon, ɗum ko ka église, dimanche tun. Ɓe wi'i jooni hannde kadi, kala ko yowitodi e ngurndan ɗan e vie publique on, ko lanɗo on ñaawata, ko ɗum wiyetee César. Kala ko yowitodi e diina, ɗum hannde kadi ko arkanil kanisa, ɗum ko hakkunde mur église on, yaltata ka vie publique. Ko ɗon woni première naissance entre la séparation entre la religion et la politique. Ko on ɗon woni fuɗɗoode taariha senndindirgol, divorce, hakkunde ko wiyetee diina e ko wiyetee politique. Ɗum ɗon wonaa histoire men enen julɓe ɓen. Ɗum ɗon ko ko yimɓe jannguɓe taarihil kanasi al Oroppi, ɓe ƴetti, ɓe koolindiri e diina men kan. Enen kay tawi jooni hay ka communauté ji meɗen, ko imaamuujo wowlay tun, ɓe inna o naati e fii politique. Imaamuujo wowlay tun fii no gurla moƴƴira, ɓe inna o naati fii politique. Imaamuuɓe ɓen kay naati fii politique. Enen ka taariika men l'islam, si en arti ka taariika men islam, mundu fajri da'wa al islamiyya, gila o l'islam yaadi e jippi, himo yaadi, o ari himo yaadi e politique on. Ko manque de politique, enen toode ka faamu men l'islam, ka sariya men, enen diina waawataa ñiiɓude sinaa ko e al hawkama rashida, ko wiyetee bonne gouvernance. Si khilaafa rashida alaa, si laamu feewngu alaa, si politique moƴƴo alaa, diina tabitataa. Parce que ko diina si tabitii, liberté ji ɗi waɗa, liberté de croyance waɗa, mo kala wona kun fee hoore makko. Fewndo tawi laamu moƴƴo alaa Madiina, fewndo tawi ko doolugol, ko maccanga woni Makka, ko maccangaaku woni Makka, ko ɗum wanno julɓe ɓen ɓe dogi ɓe yahi Éthiopie. Ɓaa ɓe artoyi kadi Makka, ɓe tampitoyi kadi, ko ɗum waɗi ɓaa ɓe heɓi milieu moƴƴo ka laamu moƴƴo woni, ko on tuma ɓe yahi kadi Madiina. Ko ɓaa kadi hari Najaasi no jogii nunɗal ka Éthiopie. Ko ɗum Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamirnoo julɓe ɓen yo ɓe yahu Éthiopie. Ɓaa ɓe arti kadi, ɓe lettike, ɓe lettike. Ko ɗum ɗon kadi waɗunoo ɓaa Madiina, ɓe tawi environnement on ko favorable fii laamu moƴƴo no ton ɓuttay, ko ɗum waɗunoo ɓe yahi ton. Ɓaa ɓe yahi ton kadi, ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o signi pacte de cohabitation hakkunde makko e yimɓe ɓen ka Madiina. E ɗum ko Yahuudu Banu Qaynuqa wa Banu Nadir wa Bani Qurayza. Enen Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko kanko wonnoo imaamu on, kono ko kanko wonnoo représentant État islamique on. Ko kanko signudunoo convention ji ɗin avec les chrétiens de Najran. Ko kanko kadi signunoo convention d'accord commune on, défense commune on hakkunde makko e Yahuuduɓe ɓen ka Madiina, ɗum ko Yahuudu Banu Qaynuqa wa Bani Nadir wa Bani Qurayza. Ko Nelaaɗo wonnoo symbole État on. Ko kanko kadi jonnaynoo des instructions fii si ɓe yaade combat ji ɗin, guerre ji ɗin. Ko kanko wonnoo hoore, ko kanko wonnoo imaamu on. Ɓaa Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe feƴƴini, ɓe hooti, intakala ila jiwari Rabbi. Ko ɗum kadi, eɗon anndi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe feƴƴin e lendi kiikiiɗe, e lendi bimbi, ɓe wattineede o hella jemma alarba kiikiiɗe. Ko wattini ɓe ko yimɓe ɓurɓe ɓe ɓadaade ɓen. Tawi Sayyidina Umar e Sayyidina Abubakri e wawɓe no ɓe wa'i, hiɓe yahi, hiɓe kippi fii no khilaafa on tabitirta, wota vide politique waɗu. So yii ɓe accii fure Nelaaɗo, wonaa e négligugol, kono hari hiɓe huli wota vide politique waɗi. Ɓe yahi, ɓe eɓɓi, ɓe waɗi yewtere hakkunde maɓɓe ton, haa nantondira, julɓe ɓen fottani e Sayyidina Abubakri o laami. Donc, hiɗen anndi, ɓaa Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe feƴƴini, ko Sayyidina Abubakri lontii ɓe. Ko julɓe ɓen suɓii Sayyidina Abubakri. Yiltii ɗon, ɓe suɓii Sayyidina Umar. Yiltii ɗon, ɓe suɓii Sayyidina Usman. Yiltii ɗon, ɓe suɓii Sayyidina Aliya. Koy ko fottanaa. Ko ɗum ɗon nanndintini nii e ko wiyetee kon o démocratie. Koy ko suɓaaɗo woo mo jamaa on fottani o, ko on wonata yeeso. Donc, ideeji wiiɗo ɗiɗi tan o yonata. Idée wiiɗo wondema l'islam yaada e politique, yo ɓe anndu on idée wonaa idée l'islam, ko idée église romaine on, ko ɗum ɗon o joginoo ɓaa hari jannguɓe ɓen e karamoko e muturanɓe ɓen ka kanisa hari ɓe alaa fottude. Donc, haray ɗon ko idée wonɗo étranger de notre histoire. Donc, enen, na. Hi, continue, on jaaraama, hi, miɗo jenti on haalanno ɗon. Enen on, en résumé, l'islam tabitii wo, diina tabitii wo, si bonne gouvernance wu heɓike, lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, e hunnayɓe hadi, ɓe bonnataa kalifu, ko ɗum ɗon woni ton. E kadi, en ɓanginay ɗo huunde wootere ko jamaa woni faljude seeɗa. Yimɓe ɓen ɓe wi'ay Almaniya. Ɓe sikka Almaniya ko woni Almaniya ko laadiniya. No, wonaa woni Almaniya woni laadiniya. Ko honɗun woni Almaniya? Ko wondema dawla on o alaa aqiida mo o jogitii. Kono non himo jaɓi aqaa'idji ɗin fof. O wonay alaa masaafa. Firtane en ɗum ka Pular, Oustaz, firtane en ɗum ka Pular, ko Almaniya e dawla, ok. Ko woni dawla, ko Almaniya ko woni dawla, o alaa aqiida mo o jogitii ko tawata kon o dépendata. Kono o salaaki non aqaa'idji ɗin kadi fuɗa. Ok. Neɗɗo wo ko o julɗo, si o woni julɗo, État o wallitoto mo fii no o naɓira diina makko kan. Si o woni chrétien, État on newnanay mo yo waɗu diina makko kan. Ko woni État on alaa suɓaade diina wi'a ko ɗum ɗo woni diinu dawla. Kono non État on wonay e même distance avec tous les confréries et toutes les religions. Chacun est libre de choisir son option et choisir sa vision idéologique. État on no ɗon garantisanay mo kala liberté makko on, garantisanay mo kala droit makko on, fii yo waaw exercude diina makko kan no haaniri non. Ko tun wi'etee almaaniya, wonaa wi'ugol haray dawla on no immi contre diina on. Ko wondema ko ɗum, haray ko ɗum. Si tawi no tan o yaaja, haray wata e yahude fow, haray mi accay ɗo, si tawi no woodi ko lantoɗon ton, haray miɗo, je suis prêt. Ok, min ko question gooto pet mi faalaa on lanndaade, ko honno waawiton en corriginango, ko ittugol ɗum. En finu maandi ɗen du'a gooto ka mawɓe men ɓen, ɓeyna en Alla okkoren jiidi e jawdi e diina jaɓaaka. Si tawi non faayi. Alors, e yo hara ko o problème waɗɗo hakkunde ɓe ka église e ɗuma, ko ɗum addi haa yimɓe buy faami arano wonde manna diina kan e politique o wata yadde? Ko on problème ko compréhensible faljuɗo, ko histoire mo tawata wonaa histoire men, ko problème mo tawata nous sommes, wonaa laaruɗo en, ko on ɗon ɓaa jannguɓe men ɓen, ɓe janngi ganndal annasaara ngal, ɓe ƴettiri on culture annasaara ko wi'etee ghazwi thaqafi, la guerre culturelle, no ɓe faamirta non, ɓe yilti, ɓe addi ka société men. Mi jonnete ɗo exemple, Oustaz Marela. Oustaz Marela. Goɗɗo ɗo, ko anndirta ko guerre culturelle. Goɗɗo ɗo o yahay o jomba. Dewgal ngal hume ka juulirde. Mawɓe makko baaɓe leydi ara hume ngal. Si mo wadde welo welo on, o annda, anndi ɓa portoɓe ɓen ɗo ɓe inna e vendonnaire, o inna vendonnaire. Ven non ko khamru. Ko ɗum woni khamru tashrif. Ɗo yo wi'a wa fête soirée d'honneur, o ara ko portoɓe wi'ata ko, o inna, ɓe inna vendonnaire on ko honto? Vendonnaire, ɗum ko beere senditetee, wano champagne on ɓe yara kamɓe portoɓe ɓen. Kono enen a yi'ay goɗɗo mo célébra mariage makko on ka juulirde, ma al imam, dewgal ngal hume, o yilto, o wi'a vin d'honneur, o wi'ata khamru tashrif, khamru takrim, o winda ɗum. Ma o ƴetta, excuse-moi de ce terme, o ƴetta kadi wano ka carte d'invitation, hara aayeeje no ton, "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan", o acca ɗen ɗon fof. O yaha o ƴettoya ka l'évangile, o winne, "Dieu a dit un jour, tu vas quitter la maison de ton père pour aller vivre avec un autre homme", o inna parole de Dieu. Ko woni kon ka église. Haadi nusus injiliya, o ƴetta ɗum, c'est la guerre culturelle. Donc, o divorce entre la religion et la politique, c'est pas notre histoire, c'est une histoire purement et simplement catholique. C'est bien, c'est bien, Oustaz Son, si mi darna on ɗo toɓɓere nden, mi anndinay on nde fermaaka haa débat men on lanna. Mais mi faala yiltitanaade e karamokooɓe jentiiɓe en ɓen ɗo, à savoir Oustaz Mouhammad Yassine Bari wonɗo Londres, kañum e Abdallah Diallo wonɗo Bruxelles, kañum e Alhaji Mahmoud wonɗo Londres. Est-ce que si tawi goɗɗo maɓɓe no mari ko fanɗini ko wattata e hoore ɗum ɗo? Ɗo en feƴƴan toɓɓere ɗiɗaɓere nden, honɗum wonde manna o guerre mo, ko memmini Guinée ɗo, o problème memminiɗo Guinée ɗo, en duwaaka ƴettude ɗum mahen e hoore leñol, ko duwaɗen ƴettude ɗum ko mahugol e hoore clan, clan inneteeɗo won ɗon ka pouvoir. Naam, est-ce que karamokooɓe hiɗo mari ko yewton e nde toɓɓere ɗo, a siyasatu wa diinu ma addiinu wa siyasa? E voilà. Si tawi alaa mi feƴƴen. Ya. Alhaji Mahmoud. Naam. Naam, Alhaji Mahmoud. Ko raɓɓiɗi. Ya, ko adii kon tawi weltanike Oustaz Sansi, ɓe jaaraama. Haray min ko mi ɓeydata ɗon tun ko e haray jannguɓe meɗen ɓen diina, woɓɓe maɓɓe unike e nde ɗo kadi. Haray e hendu ɓe uni, ɓe wi'i, jooni a nana woɓɓe maɓɓe no wi'a, "He, min mi alaa ukkaade e ɗum. E ko politique non. Min huunde, mi alaa ukkude juuɗe an e mum." E acciden e maɓɓe ton, politicien ɓe ɓen fof na yimɓe feewɓe. Ko yimɓe janfante, ko yimɓe ɗum e ɗum. So menen men alaa ukkaade ɗum, meɗen jokkude daawa amen, meɗen jokkude ɗuma. Jooni non, si an a jooɗike, a wi'i hiɗa jokkude daawa ma, leydi ma ndin, yimɓe ma ɓen. Daawa, bi maana waɗugol bayana, c'est-à-dire? Yani, kañum ko waɗugol bayana e noddugol yimɓe ɓen e fii ibadat. Ya? Fii dewe. Amma mo, e fii dewe. Jooni haray kamɓe on ɓe ƴettii ɗum ɗon. Jooni hay fewndo ɗo eɗe mari on problème. Menen, wano menen Angleterre ɗo, a yi'ay jannguɓe no yeeto ma wonde wota yo voting. Sa yehi a voti, ko wonde manna haray a supporti e laamu heefergu ngun. Jooni non, si tawi a naataali nder ton, ko honno waawata sansirde? A jooɗoto ɗon, ɓe rewna sariyaaji maɓɓe ɗin e hoore ma. Ɓe laamoo, ɓe rewna sariyaaji maɓɓe winndaaɗi ɗin e hoore ma, a waawataa sansude hay e huunde. So ko nden nawnaare ɗon nde marɗen ɗon, hiɗen duwa yiltitaade, sansende, janngen diina kan, faamen ka no ka duwa faamireede non. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mooɓindirno ɗiɗum non. Daawa on e siyaasa on Fof no jogga. Sahaaba ɓen ko non yaari non haa ari Khulafa Rashidin. Yehi non haa aroyi dawla Usmaniya, Abbasiya. Haa yaari non haa hewtoyi al Usmaniyin. Haa fewndo ɗoo ni, leyɗe men ɗe wiyete nden ko leyɗe Islam. Est-ce que ɓe fof maɓɓe ko sharia ɓe woni waɗde tatbiq? Lande ɗen ɗum hoore men. No woodi leydi ndi wiyete ndi ɗo 100% ko sharia ɓe jokki? Jooni min miɗo daraade ɗon, inchallah. Si no woodi ɓeydo. Waɗa ɗon taali seeɗa, Cheikh Marela. Oui, oui, Abdallah, nde jenti on ko raɓɓiɗi. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko huunde wootere mi ɓeyta ka Cheikh Mahmoud, Oustaz Samsi yewti ɗon. Haray jannguɓe diina ɓen hiɓe haani waɗugol politique, jannguɓe politique ɓen hiɓe haani waɗugol diina. Ko piiji ɗiɗi o ata sertugol. Si tawi jooni enen jannguɓe diina ɓen, en suɓaali ardantooɗo en ka dawla, so ardoyike hiɗen yaltinde hadis, hannde kay ta'atu wulatul umuri ko waajib. Ya ayyuha allazina amanu ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ɓe inna jooni la yajuzu al khuruju anil wali. Firane en ɗum e Pular, ati'u llaha wa ati'u rasul, ayo. Ko ɗofte Allah, ɗoftuɗo Nulaaɗo Allah on e yeesooɓe mooɗon ɓen ka diina. Ɗum ka Qur'an woni? Ɗum ka aya Qur'an woni. Jooni non, si en yaltaari, suɓiɗen neɗɗo mo annduɗen, hara himo anndi diina, himo anndi sariya. Hara oo ɗoo, si o laamike diina kan, marsiray en. En accii wonɗo ardike e hoore ɗum ɗon. Sonja on ko hombo o artoyta? Ko e hoore meɗen enen. Jooni non, ka kampaɲji, neɗɗo ko ɲaawataa mo ko ko o fenjini kon. Amma ko o suuɗi kon, ɗum non ko hakkunde makko e Subhaanahu wa Ta'ala o woni. So o yaltii o inni, si mi laamike, inchallah, mi waɗanay on ɗum ɗo, mi waɗanay on ɗum ɗo. Ola ga inni, si laamike, mi waɗay on ɗum ɗo, mi waɗay on ɗum ɗo. Sifa inunooɓe menen, si men laamike, beere nden nde hoyay. Goɗɗo kay, si inni ɗa laami, si laamike jooni, leydi ndin ndi ɓuttay. Hara jinda e leydi ndin fof, hara mo bonna hula. Mi sikki tun haray a heɓii ka hakkille maa ɗen yowo. Si a suɓike oo ɗoo, o ƴawii ka laamu haa o gayni, o sansoyi, o waɗii goɗɗum goo, haray bakkaatu fawaaki ma. Ko ko wowli kon wowtiranɗaa mo. Kala darotooɓe ɓen inna wootugol waɗaano fewndo sahaabaaɓe ɓen ko faljere. Ko woni ɓe waɗaano karte. Mi arta kay Oustaz Samsi yewti ɗon. Sayidina Umar e Sayidina Abubakar ŋaɗuno haa hakkundeeji maɓɓe. Woɓɓe inni ko Umar, woɓɓe inni ko Usman, woɓɓe inni waɗen Muhajirina gooto, woɓɓe inni ko Ansar, woɓɓe inni Ansar ɗiɗo, Muhajirina ɗiɗo. Ɓen ɗon wona amiiro. Setti ɗon haa Sayidina Umar, ko kanko Allaahu on jonnuno feere nden, o taƴi ɗum ɗon hakkundeeji maɓɓe. On sa inni kala laatinooɗo ko min Umar wonani, ko min o faalano yo waɗu, min mi waɗi Abubakar oo ɗoo mubaya. Ko ɗum woni honno coalition on, ko ɗum woni tawtindirgol ngol. Ɗiɗaɓun ɗum kadi woɓɓe inna ɗoo kadi vote alaa Saudi. No woodi leyɗe goo ton hara sariya maɓɓe on ko royaume. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari royaume kadi alaa. Na en ɗoo jooni ɓay Saudi alaa e votude, enen kadi en votata. Kamɓe ɓe yehi haa ɓe waɗi sariya wondema ko roi woodi. Maroko yaari non. Leyɗe goo inni roi on hino ton kono ɓe waɗay premier ministre. Enen leyɗe men ɗen ko colonie. Ko Porto woni ko laami en ton. Ɓe waɗani en hannde kay ko président de la république. Ɓe addani en ko wiyetee kon démocratie. Ko yaa suɓo. Ngol suɓagol ɗon, ɗum ko dagii ɗum non. Enen karamokooɓe ɓen fof fewndo ɗoo, si en wowlaari fewndo ɗoo hannde kadi, ko si en accii haa ɗum ɗoo iwi, ɗum ɗoo jottike hoore men, ko nde tuma wowloyten hannde kadi. Haray waawataa sellugol hannde kadi. Ko fewndo ɗoo, no woodi ka ɓe yewti, hadiis on o sella maa o ronka sellude, "As-saakitu alal haqq ko sheytaanun akhras." A yi'ii goonga on wowlu, hay si a luttay e muuɗum. Imaamuuɓe ɓen, imaamuuɓe feƴƴuɓe ɓen fof, imaamu Ahlu Sunna wal Jamaa. So ƴettii ɓurnooɓe jogagol doole ɓen fof, no fanɗi mo hawraaka e muuɗum, hara ko sabu laamuuji ɗin. Ƴetten imaamu Ahmad bun Hanbal, ko honɗum woni o naɓaali? Ƴetten imaamuna Maalik, ko honɗum woni o sonjaaki? Sifa ɓee ɗoo fof, Cheikh Abdul Hamid Kishk, ɓee sakkitiiɓe ɗoo fof, ɓee fof ko honɗum woni lorraaka? Jooni, qulil haqqa walaw kaana murra, wowlu goonga, wa ma ala rasuli illa al balagh. Kono yaltugol ngol yottina, inna ɗum ɗoo dey haana, surtout wano alhaali on ka fewndi fewndo ɗoo, ɗum woni waajibu e hoore meɗen, en fof meɗen. En wowlirtaa fii yo marsu, kono en wowliray fii no waajibi e hoore men. Enen ko yottingol ngol fawi en. Kono non en ittii ɓoggol ngol haray ka daande meɗen, haray ɗoo naa politique wonɗen waɗde, ko ko da'awa wonɗen waɗde e nder politique on kadi. Enen karamokooɓe ɓen kadi hino haani, hara ko enen tigi woni ko ardotoo. Umar bun Abdul Aziz ko duuɓi 2 e feccere woni ko o laami. Kono yawno haa bonooji ɗin woo, be'i ɗin woo fof watte kula gooto tawi no yeɗɗi. Ɗoo kadi innuɗo on ɗoo hardiɗo yeeso, ko o inni kanko si o laamike, mo bee jinda e hoore leydi ndin hara mo bonna hula. O senndindirtaa oo ɗoo, kala mo sariya o rewi e hoore mum, o rewna e hoore mum. Si tawi ko julɗo kadi laami, ko o innata kala bonnuɗo yo sariya o rewne e hoore makko. Haray fa aynal farq, ko ɗum wonaa ko senndindiree kon. Goɗɗo no laamoo hara ko o julɗo, o ronka feewude. Goɗɗo no laamoo hara ko o keefeero, o nunɗa. Ko ɗum ɓe inni, wo Alla wallay leydi ndi yimɓe mum nunɗi, hay so tawi yimɓe leydi ndin ko heeferɓe. Alla wallataa leydi yimɓe tooñooɓe, Hay si tawi yimɓe leydi ndin ko julɓe. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah ittan en sonja on. Amin. Aray miɗo faala en daro ɗon, mi anndaa si tawi no lutti Mouhammad Yasin Bari, vice-président, si tawi ɓe alaa taw konngol ko ɓe ɓeydita hoore ɗo, aray no newi feƴƴen yeeso. Naam, Mouhammad Yasin Bari, en feƴƴa yeeso, vice-président on. Yeah. 1 minute. 1 minute tun. Naam. Aray, e jarni maaku ɓen ɗo, e waɓɓe comment ɓen ɗo, Oustaz Abdallah kañum e Cheikh Mahmoud. Jama on ko anndintinten, ko ɓe anndintini en ɗo kon, ɓeydintini jama on highlight e mum. Si tawii siyaasa on woni politique on e diina kan, yani ko huunde wootere, kono toujours ɗen anndi ayyuhuma yaquudul aakhar, ko honɗum e mum haani jokkude ɗuma. En anndi Nelaaɗo on ka da'wa, ko ɓe woni e waɗde da'wa kon. Ko ɗum ɗo ɓe woni e utilisde. Donc haray ko en julɓe ɓen, ko e janngu diina mum kan. No Cheikh Abdallah maakirɗaa non, politicien jo wona hara mo anndi ko o julɗo, mo anndi diina makko kan. O ñemtina Nulaaɗo on. Haray ko ɗum ɗon yamirɗen julɓe ɓen, yimɓe men ɓen yo ɓe finu, ɓe annda diina maɓɓe kan, si ɓe waɗde politique, hara ɓe anndi diina maɓɓe kan. Hiɓe anndi kadi ko woni politique on. Si naa ɗum, si ɓe majjii diina maɓɓe kan e taariha maɓɓe on, ɓe waɗa e politique bonɗo, ɓayla politique ko honno ko ɓe wiyata kon ko ri'ayatu shu'unil mujtama, ko tambitagol alhaaliiji jamaa on, société on. E nder ɗum ɗon, kono Ustaaz Abdallah maakiri ni, ko jannguɗo diina on ɓurata anndude alhaaliiji jamaa on. Si a wattii ɗon politique, ko honno gollirtee, ko honno toppitorta alhaaliiji société on, haray machallah. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, haray atto en aranoyde toɓɓere tataɓere nden, toɓɓere tataɓere nden, mi annditina jamaa jentiiɓe ɓen, inuɗen en yewtay ba'dul akhta'i shai'a fi shabakat al ijtimaiya. Bi maana yoga e problème ji yimɓe men yewtooɓe ko faljata ka réseaux sociaux ji. Haray na wonde innuɗen ko ɓe falji kon, ɓe waɗi ko hawra, ko yewtere, si no yewteede goɗɗo faljay tun, ɓe inni ko townutuɗo ɗenngal wo, faljere waaway sorude ton. Donc, ɗum ɗon ko waɗanoyta en jooni ko Alhaji Mahmoud Londo. Mais aranen toɓɓere ɗiɗaɓere nden, toɓɓere ɗiɗaɓere nden innuɗen, la nudifu al mushkilata ila ayat qabila. Bi maana, en duwaaka ƴettude o problème ɗo fawen e hoore leñol, leñol e gooto e leñol e leƴƴi wonɗi ɗin Lagine. O problème ɗo ko yo yimɓe ɓen faamu, identifier mo moƴƴa, annden problème mo marɗen on Gine ko problème clan, ɗum ko laamu e mbatula on. Haray ko waten yewtande nde toɓɓere ɗo ko Oustaz Abdallah. Naam, Oustaz Abdallah Bruxelles, atte on fuɗɗaade yewtere nden, miɗo nani konngol ko weli lan ka kiikiiɗe ɗo. Ɗum le ko musiɓɓe men ka diina e ka enɗan wonɓe Haute Guinée, ɗum ko, ino anndi Haute Guinée haray ko ɓuri ɗuuɗude ton ko Maninka ɓen. Ɗo ɓuri tamƴinaade mawɓe maɓɓe ɓen, suutike mo ɓen, ko ɗum ɓe innata ru'asaul qabail. Ɓe mooɓondiri, ɓe yiitidi e fulɓe wonɓe ɓen ton, ɓe inni hiɓe tori ɓe, yandi yo ɓe kontini golleeji maɓɓe, haray ɗo kamɓe hay huunde ɓe bonnaaɓe, hara hiɓe weltori kadi ko ɓe woni kon ton, hiɓe sanni ɓe, hiɓe tolni ɓe ton ɗen. Haray ko ɗum mi sakkiti nande ɗo. Haray ko honɗum marɗon ko yewten e hoore nde toɓɓere ɗo? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe tedduɓe wonɓe lan ndaarde, ko ko raɓɓiɗi mi yewtata e nde toɓɓere ɗo. En fof meɗen faami, mi fuɗɗora woolayɓe ngal ɗenngal ngal mi wolde ɗo, enen fulɓe ɓen. Waɗen ka hakkillaaji meɗen, wonaa Sellu wonɗen e wallude. Waɗen ka hakkillaaji meɗen, naa fii si Sellu kadi feƴƴii kadi en yiltitoto. Waɗen ka hakkillaaji meɗen, naa si o waraama, maa si o sokkaama, en rekilay. En heɓiino selluɓe 100 ado Sellu Dalen. Hiɗen mari kadi selluɓe 1000 kadi ɓaawo Sellu oo ɗoo. Ko wonɗen defandude ko goonga. Ko wonɗen sakkaade ko wata tooñe yanu e hoore meɗen. Waɗen ka hakkillaaji meɗen wondema si tawii ka o woni ɗoo, si tawii ko Suma wonnoo ɗon, hara naa Jallo. Si ko Banguraajo wonnoo ɗon, hara hinaa Jallo. Si ko Kondeejo, maa ko Keytaajo, kala leñol wonnoongol ɗon, ngol tooñiraani, waɗen ka hakkillaaji meɗen, en dartodayno e makko fii yo hettu goonga makko on. Ɗun ɗoo no yaadi e diina, no yaadi e politik. A tawoyay Alla kadi, an e Alla hara hiɗon welti. Ko hikkii ɗon mi yewta leƴƴi 18 wonɗi ɗin ka meɗen e nder Lagine. Puɗɗori Pullo, Soso, Maninka, Miri Foore, honno Forestier, e no woniri non fop haa timmo e 18. Pullo haɓidaaɗo hay e leñol gootol, leñol gootol ɗo kadi haɓaari Pullo. Waɗen ka hakkillaaji meɗen ko woni en e haɓude, enen kadi ko dartiɗen ko laamu ngun tawata ngu waɗii njaggu. Ngu waɗii njaggu e hoore goonga. Ngu waɗii njaggu ngu faalaaka goonga tabita. Ngu waɗii njaggu ngu tooñii yimɓe leydi ndin, ngu tooñii ɓiɓɓe leydi ndin. Naa Pullo tooña, naa Maninkaajo tooña, wonaa Soosoojo tooña. Ko kala aade leydi Gine hannde yiɗuɗo goonga, bambanayɗo goonga, jinnganayɗo goonga, mo yiɗaa tooñugol, mo yiɗaa tooñeede, ko on hannde kadi ko on woni ko bonnaa. Ko ɓee ɗoo fof non hawtiti, haani hawtitugol, daroo darannde wootere, junngo wooto, tippannde wootere, fii yo puusu, hara ɗee tooñe ɗoo ɗe tabitaali hoore ɓiɓɓe Lagine. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si on ndaarii 53% ko innaa kon Sellu heɓi, naa Pullo tun waawi jonnugol Sellu 53%. Naa Maninkaajo tun waawi jonnugol Sellu 53%. Wonaa Soosoojo tun waawi mo jonnugol ɗun ɗon. Si Fulɓe ɓen fof ɓe mooɓondirii, vootaama, ɓe waawataa jonnugol ɗun ɗoo Sellu. Ko ɗun holli jaka yoo ko ɓiɓɓe Lagine ɓen fof faalaaɓe goonga, tawata ɓe faalaama yo changement waɗu, ɓe faalaama ɗii duuɓi 10 ɗi ɓe sonjii ɗoo fof, wata ɗii ɗoo fillito e hoore maɓɓe, ko ɓee ɗoo hawtiti wootani Sellu, ɓe inni meɗen faalaa ko an men faalaa yo ardo, menen kay men ndaara an kadi, linanzura kayfa ta'malun. Yo men ndaaru onon kay ko honno waawoton gollirgol. Ɗun woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, musiɓɓe, so on ƴettii parti Sellu on, inneteeɗo on UFDG, so on ƴettii vice-président makko on, hino Maninka, hino Soso, hino Pullo. Ko ɗun holli jaka yoo parti on wonaa parti Fulɓe, ko parti ɓiɓɓe Lagine fof. Ko ɓiɓɓe Lagine fof woni ko tooñaa nder ɗon. Si en ƴettii kadi wonɓe ɓen haɓude fii wata goonga tabitu, on taway ton Soosooɓe, tawon ton Maninkaaɓe, tawon ton kadi Fulɓe, ko ɓen ɗon kadi fof woni e hawtude haɓa Sooso e Maninka e Pullo e Forestier fii wata goonga tabitu. Ko ɗun si mi faalaa yo en faamu faamannde moƴƴere labaande, wonaa enen e Sooso woni e haɓude, wonaa enen e Maninka woni e haɓude, wonaa enen e Forestier woni e haɓude. Ko wonɗen e haɓidude ko kala neɗɗo wi'uɗo o faalaaka yo goonga tabitu. Ka o iwri woo e leydi ndi, ko Haute Guinée, ko Moyenne Guinée, ko Basse Guinée, ko Guinée Forestier, kala ka o iwri, so o innii ɗee tooñe ɗoo o tabitay, haray oo ɗoo ko o gaño meɗen. Mi fiƴƴa ɗon seeɗa. Lanɗo laamiiɗo on fewndo ɗoo, himo nangi woɓɓe soki, hara ko yimɓe makko yetteteeɓe Konde, wano Souleymane Konde, iwɗo on États-Unis, ko yettoore wootere, ko ɓe leñol gootol. Kono ɓay on innii goonga tabitay, tawi laamiiɗo on faalaaka yo goonga tabitu, o sokii on ɗon. Ko ɗun holli ɗon naa leƴƴol. Himo soki goɗɗo inneteeɗo Ismaël Konde. Oo ɗoo kadi ko ton ka parti au pouvoir wonno. Kono ɓay kan kadi o yi'ii fenaande ko fokkiti kon. Tawi ko neɗɗo jinnganayɗo goonga, faalaaɗo goonga, faalanaaɗo ɓiɓɓe Lagine ɓen hettaare e ɓuttu e ɓantal e polgal e yahrugol yeeso, hara naa sifa ɗii duuɓi 10 feƴƴuɗi ɗoo yo ɗii ɗoo fillito e hoore ɓiɓɓe Lagine, o inni kanko o tawaaka ton, o sortii. Jooni non ko o sortii kon, tawi ɗun ɗoo welaali ɓe, ɓe dooli mo, ɓe nangi mo, ɓe soki e hoore tooñe. Jooni non enen kadi fewndo ɗoo, kala dartiiɗo ɗun ɗoo, a dartoraali fii ko Pullo ardii ɗun ko Sellu. A dartoraali fii ko o Pullo. A dartoraaki fii ko mo Labe. A dartoraaki fii ko mo Dalen. A dartoraaki fii mo Yetta Jallo. Ko dartorɗaa ko ɓay ɓiɓɓe Lagine ɓen fof ardinii mo yeeso, o gañike électionji ɗin, ɓe faalaama jattude, tooña mo, inna jooni en fof enen en dartoto, hara tooñe ɗen ɗe tabitaali. Ko ɗun ɗoo woni ko haanɗen waɗde kon. Ko mi sakkitorta ɗon, hara mi juutinaali moƴƴa, haray ko ɓe innata kon Soosa, wombirin, nga kirin, mba kirin. Ko en neene gooto, baaba gooto, ko enen hoɗidi, Alla kafi en leydi. Alla naa min suɓinoo yo mi wonu Gineenjo, mi wona Pullo. Soosoojo on suɓanooki yo wonu Gineenjo, o wona Soosoojo. Maninkaajo on suɓanooki yo wonu Maninkaajo, o wona Gineenjo. Forestierjo on kadi wa kazaalika, o suɓanaaki yo wonu Gineenjo, o wona Forestierjo. Ko Alla suɓanii on ɗun ɗoo, suɓanii en en fow meɗen, on waawataa men yaltinde, men waawataa on yaltinde. O wi'i, "Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu." Men waɗi on gori gori e leƴƴi leƴƴi, ko fii tun yo waawu anndindirgol, ɓee ɗoo ko ɗoo woniri, ɓee ɗoo ko ɗoo woniri, wonaa fii division hay e huunde. Men haɓaa on, men haɓataa on, taw haɓu men, men saataaki on haɓude, haɓen tooñe ɗen yo ɗe iwu e hoore meɗen. Sonja fewndo ɗo laawol ko woni kon iwgol Conakry yaha ka intérieur. Laamiiɗo ko ɗon rewrata, laamaaɗo ko ɗon rewrata. Sonja on fof hino ɗon. Si heege arii fow sonjoto. Si ko ndiyan saaƴi fow sonjoto. Si kuuran yehii yahanay fof. Ko ɗum holli jaka yo laamiiɓe ɓen hinaa leñol gootol ɓe añi, ko ɓiɓɓe Lagine fof woni ɓe faalaaka. Jooni non kala mo faalaaka ɓiɓɓe Lagine, o faalanaaka ɓiɓɓe Lagine ɓuttu, o faalanaaka ɓe jam, o faalanaaka ɓe hettaare, men faalaaka on ɗon ilaa yawmil qiyaama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mi fewtina nde yewtere ɗo karamokooɓe ɓen fow, wonɓe waɗde mema itta, huli suusi on, anndee dey ɓurnaaɗo on ɓe maaki e hadiisi selluɗo ket, man qutila, kala on waraaɗo, duuna mazlamatihi, haa himo e fii sakkagol, wata tooñe yano e hoore makko, maa hettugol goonga makko, fa huwa shahidun, haray ko o yanɗo shahid. Waraaɓe ɓen fof yo Allah waɗ ɓe yanɓe shahid, bonnanaaɓe ɓen fof yo Allahu lontinan ɓe, jogaaɓe ɓen fof yo Allah jonnitu en ɓe, barminaaɓe ɓen fof yo Allah waɗu fukkirɗum bakkaatu. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waleykum salam. Mi yiltitoo ɗo ɗen toɓɓere, miɗo mari ko mi lanndotoo, no gasa hara ko onon hiɗo waawi jaabaade, no gasa Oustaz Sunusi no waawi jaabaade, ma Alhaji Mahmoud en, ma jaabi ɗo. On kontii ɗo fii tabintinangol yimɓe ɓen wonde manna ko clan woni ko sakki en, ko ɓen duwaɗen déclarangol guerre wonaa leñol, haa on kontii kamɓe clan on tigi, hooreeɓe maɓɓe goo no ton, awa ko maninkaaɓe, hiɓe sokki yimɓe maninkaaɓe. Mais on yewtanaali en kadi e on clan ton kadi no woodi fulɓe ton hara ko hooloraaɓe e hoore on clan wonɓe haɓude kadi e fii sakkagol on goonga. Fii yo jamaa on anndu wonaa problème hakkunde pullo e maninka maa pullo e soose. Donc ko saɓɓindo hono Cheikh Marila, si mi ƴettii ɗo jooni, mi inni e wonɓe en haɓude ɓen, eɓe darti ɓe faala ɓe tooñude en ɓen, hino ton Konde, hino ton kadi Jallo, hino ton kadi Ba, hino ton leƴƴi ɗin fop. Ko ɗum si mi holli leƴƴi wonɗi ton ɗin, ko ɓe faalanaaka yo goonga tabitu. Wonɓe gaa ɓen kadi ko faalaaɓe yo goonga tabitu. Ko ɗum woni ko ɓiɓɓe Lagine ɗiɗo woni ko nanngondiri. Ɓiɓɓe Lagine faalaaɓe goonga e nunɗal e leydi, e ɓiɓɓe Lagine ɓe faalaaka nunɗal e leydi, hara ko ɓe faalaa ko tooñe e njaggu e hoore ɓiɓɓe Lagine. Jooni non hara ɓiɓɓe Lagine ɓen fop no haani jogondirde waɗa junngo wooto fii sakkagol ɓen ɗon, hara ɗen tooñe ɗon ɗe waawaali marsude. C'est bien. Hara no woodi marɗo taali ko ɓuri e fanɗude, hay so ko 30 secondes, marɗo ko ɓeydita e hoore yewtere Abdallah nden ɗo en feƴƴan toɓɓere tataɓere nden. Miɗo jogii ɗon taaliq. Ok, Oustaz Sunsi, non, Mamadou Sunsi Diallo, Berlin. Mi sikki kadi Alhaji Mahmoud kadi ɓe maaki ɓe martaaje. Ya, ya. Ok. Nam, Oustaz Sunsi. Oustaz Sunsi, mi sikki ɗon waɗi micro mo on muette. Voilà. Wona guerre leñi. Fuɗɗite, fuɗɗite, hari ɗon waɗi micro mo on ɗum. Nam. Ka sembingol maako, Oustaz Abdallah, wona guerre leñol ni. Naam. Ɗum ko laamu ngun, ɗum ko moƴƴani. Si en naɓirii bataille on e leer leñol, en ethnicise débat politique on Guinée, ko ɗum ɗon laamu ngun yiɗi, ko ɗum woni e faveur laamu ngun. Seedee non ɗum, enen yo musiɓɓe men maninkaaɓe yo ɓe faamu, e luttuɓe ɓen fof, enen en haasaaki ɓe. Ko goonga daraniɗen, wonaa fii ko musiɗɗo men. Seedee ko goonga daraniɗen, 2010 en waraama Kankan, en waraama Sigiri, en waraama Kurusa, kono en yottaaki Fuuta. Mawɓe men ɓen darii, ɓe wi'i wota en waɗu. Ɗoo kadi, e Cellou Dalein ko Fuutankeejo, o yahi haa Tookuno, ɓe salike, o naata, ɓe yiltike butikaaji yimɓe men ɓen sunnaama Kankan, cuuɗi yimɓe men sunnaama Kankan. Kono enen, an hiɗa anndi Maamun ko e ville de synthèse heɓaɗen. Kono haa hannde, mawɓe men ɓen wi'i wota en waɗu, en waɗaali. Yo musiɓɓe men maninkaaɓe ɓen, ko ɓe musiɓɓe men, yo ɓe ndaaru ko waɗaɗen kon 2006, enen hay gooto yottaaki Fuuta. Ko ko waɗaɗen ɗoo kadi cuuɗi musiɓɓe men sunna Kankan hay gooto yottaaki. Kono ko mi attirata attention maɓɓe on ɗoo, Cellou, a nanen a maaki goɗɗum. No moƴƴi haa wi'ugol ngol yo ɓe moƴƴintin. Kono no ton ko wi'etee waɗugol goɗɗo devant un fait accompli. Jooni Cellou haɗaama ɗon. Butikaaji yimɓe men sunnanooma o wattuma 2010 Sigiri e Kurusa. Ɓe haɗaali. Cellou, o fokkiti campagne. Ɓe salike o naata Kankan. Mawɓe ɓen no jooɗii ɗon. Jooni yo taw hara en torike Allah hara ɓernde maɓɓe nden no laaɓi. Wonaa ɓe accaali haa musiɓɓe men ɓe waree, ko ɓe faalaa kon jooni tabitii, ɓe sikkii tabitii, ɓe yiltoo non ɓe inna yo en moƴƴin fii yo ɓuttu, fii no ɓe heɓa nafa inan no ɓe laamora. Yo taw hara ko ikhlaasu niyya, hara niyya on ko mukhlisa, ko fii hannde kadi wota ɗum ɗoo wattu Kankan, ɓaa min ka haqqille an, si sotike mo on e imaamu on Kankan on, fewndo ɗi élection fewndi, si ɓe darino, no gasa, ɓe waɗayno wiqaaya, hara ɗum ɗoo waɗaali. Jooni a anndi si tawi ɗum ɗoo waɗi, laamu ngun no moƴƴani ngu ɓuttu, fii yo ngu waawu laamaade. Alla hara ko ko ɓe waɗi ɗoo kankan ɓe yewti, wonaa fii no aaden maɓɓe tooñuɗo on laamu ngun tabitinara mo. Hara ko fii non kankan ɓuttira yimɓe leydi wonɓe ɓen ka kankan ton fof, haray ɓe fota ka droitji e ka haqqeeji. Haray ko ɗum ɗon tun en torike ɓe. Sifa ɗum ɗoo hannde kadi si waɗii, yo ɓe eto, ɓe ñawnda law, hara ɓe accaali haa waɗa. Ɓaa hiɓe wawnoo waɗde, hara taw, hara annuyee on wonaa fii waɗii, jooni tabitii, jooni haray ko hatojina fii yo laamu ngun continue bee ɓutta, hara ko yaaraa ko fii on technique ɗon kadi, parce que ɓe jooɗinoke hari ɓe wowlaali. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Alhaji Mahmoud, quelques secondes. Ok, on jaaraama, Oustaz Malela. Ko adii kon tawi weltanike artiiɓe yewtude ɓen, ɗum ko Oustaz Abdallah e Oustaz Sanusi ɗon. Min ko toɓɓere wootere tun mi faala tentinde e ko Oustaz Abdallah maaki kon non. Alpha Condé, himo anndi fewndo o ɗaɓɓayno laamu. Ko ɓaa tun o hulataa Alla. O anndaa jike. Fewndo o ɗaɓɓayno laamu, fewndo Ba Mammadu en, o sokano ko fulɓe ɓen e yimɓe yiɗuɓe nunɗal ɓen Lagine fop darino fii no hettora. Kono oo ɗoo, kanko, gila o ari, o laamii Lagine. Kanko ko yo yiltitiren ɓawre ɓawre tun. O wi'i ko mandat ɗiɗi. E hoore ɗum, o huɗi e muuɗum. O fawi junngo makko ngon e dostor Lagine on. O wi'i ko fii mandaaji ɗiɗi. Mandat ɗiɗi lanna, o tawa ko yo sottin goalpost on. O wi'a jooni ko yo yiltitir montar on ɓaawo. Jooni non, siɓɓe meɗen ɓen, wonduɓe ɓen e oo ɗoo, tata ko jeyaaɓe ɓiɓɓe Lagine, mo ɓee yo jooɗo miijitoo, pansa. Si tawii woni ɗum ɗoo ko e hoore maɓɓe rewi, si ɗum ɗoo no waawayno dagaade, si ɗum ɗoo goɗɗo no waawa jokkude oo ɗoo neɗɗo e kala ɓe o wondi. Woni non ko fulɓe, woni ko soosooɓe, woni ko maninkaaɓe. Kala leñol jokkondirɗo e oo ɗoo ko leñol tooñoowol. Kala neɗɗo, haray o tooñe woni ɓiɓɓe Lagine ɓen. Haray na nunɗal. Hiɗen torii non ɓen wowluɓe ɗum ɗon kankan. Wonaa yo ɓe wowlu tun ka kunduɗe maɓɓe. Enen haɗɗen ronki kunduɗe, haala kunduɗe. Ko faalaɗen ko kuuɗe ɗen. Jooni si ko goonga, hiɓe wonani ɓen fulɓe wonɓe ton, yo ɓe yimmo ɓe daroda e maɓɓe, itten ngu jaggu wongu Lagine ɗoo, fewndo o saa'i ɗoo. Hara ko ɗum enen toriɗen ɓe. Sen hewtii ɗon, hara mi darike ɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. On jarama, hay so mutaaki, ɓay mi artanay on toɓɓere tataɓere nden. Ɓay nay ka pular men, ciikulin yonay teŋe, nagge no yona teŋe. Ko no hiwroraa non, ko non welirta. Kono ko sey ko wawɗo huni. Ko alaa, ko si tawi ko wawɗo huni, on jarama mawɓe. Jooni ko mi faalɗe yewtude ko baadul akhta. Eɗen anndi yimɓe wowla ɓen fof ka réseaux sociaux ji, e jama on no jentaade ɓe. Ko hasi kon, woɓɓe si jentike, ko faljere nden atato nande, si nana ko kelɗi kon. Haray falje buy no e mum, ko honɗum waawɗon wasiyanaade en, waajantooɓe en, yewtooɓe ɓen ka réseaux sociaux ji? Parce que ɗum ɗo feƴƴay hannde, janngo, vidéo koye lutta ɗon, piiji ɗin fof lutta ɗon. Woɓɓe kadi ko yewtata ton faljere nden, hara ko ɗum ɗon tigi clan on faalaa. Wano no innirɗen non, kamɓe ko ɓe faalaa tun ko o gere wonu hakkunde leƴƴi, hakkunde pullo soso ma pullo maninka, ma maninka soso. Ko ɗum tun ɓe faalaa fii yo ɓe senndindir leƴƴi ɗin, hara leƴƴi ɗin fof waawaali wonde gootun fii no raɗorooɓe ɓay haray anngal mbawdi ndin ko ko feeñi e kene. Naam, Alhaji Mahmoud, ko honɗum wiɗon e nde toɓɓere? Oustaz Marella, on jaaraama. Haray min ko mi mari ko mi yewta e toɓɓe ɗen fii affaire social networking on, ka réseaux sociaux ji. Bani Adama, si o jooɗike yeeso caméra makko on, ma o jooɗike yeeso mobile makko on, ma ɗum recording kala ko o woni waɗde, ko yo eto hara himo mesure ko o woni ko e yewtude. Hinaa yo wowlu tun fii mo faala wowlude. E fewndo ɗo, hiɗen mari yimɓe ka social networking. Ko billahi konnguɗi ɗi ɓe rufata ɗin, wonde hiɗi hulɓini. A nanay hiɓe yennindira neene, hiɓe yennindira baaba, hiɓe wowla haalaaji ko tawata julɗo haanaa yaltinde ɗum e hunduko muɗum. E enen, hinaa neɗɗo on añuɗen, ko kuuɗe makko ɗen. Kuuɗe e clan ma groupe jooɗiiɗo e hoore men on Lagine. Wi'i tooña en. Haɓɓitoo kadi tooñe ɗen ko maa ɗe ñiiɓa. Ko ɓen ɗon, ko ɗin kuuɗe ɗon woni ko añuɗen. Hinaa neɗɗanke on. En añaa neɗɗanke hay gooto. So ndeyɗa wowla, ko yaa miijito, mesira, si wowla. A kadi, ndeyɗa wowla, wowlir gandal. Wota wowlir ɓernde maa nden. Si ko konnguɗi wonɗa jaabaade, analyse yewtere nde on tii yewti nden. Adda daliilaaji ko waɗi kon nde yewtere ɗon nde nanaaki. Si ko kuuɗe ɗen kadi wonɗa analyse ɗe, analyse ɗum ɗon. Amma naatugol e imaanuuji yimɓe, wi'a kaari ko keefeero, kaari ko ɗum, kaari o naatay yiite, kaari ko nii, ɗin haalaaji wonaa golle maa, naa an naadata goɗɗo aljanna, naa naata goɗɗo yiite. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni waɗoowo ɗum. Min on haray ko ɗum mi toroto. Miɗo anndi non wonde siɗa moni, wonde haalaaji ɗin fof yaltay. Hinaa non defandugol ɗoo kuuɗe laamu meɗen ngu Lagine. Ko wallahi, summa wallah. Ko mi yiiri ɓe kon, julɗo duwaaka siforaade ɗiɗo peeji. Ko hulɓinii kon non, ko woɓɓe maɓɓe no noddi hoore maɓɓe julɓe. Woɓɓe maɓɓe no yahude ka villaageji men Fuuta, naatoya ka koohooɓe meɗen mawɓe, hewta ɗon, salmina ɓe, jooɗoo ka leydi, faamina no moƴƴi. Tawa kuuɗe mun ɗen fow ko kuuɗe ko hay ɓurɗo yeddude Alla, hara ko Firawna. Ɓa pellet, ko Firawna wonnoo waroowo boobooɓe fii mo hule fii laamu makko. Awa, ko ɗum kadi fewndo ɗo wonɗen heɓude Lagine. Goɗɗo no warde hay boobooɓe. Hiɗen anndi ɗen ɗon kuuɗe, hinaa kuuɗe aaden mo faalanaɗen taweede ko Gineejo. Kono accee mi lanndoo e musiɓɓe. Est-ce que enen Africain ɓe ɓen, en haani laamagol hoore men? Si tawi woni ECOWAS fop jooɗoto, sariya walline, on sariya bonne, yilte wi'e yo élection waɗe no normal, ɓe ronka waɗde élection no normal no o dowra waɗireede non. Yilte kadi fenaande moƴƴine wi'e ko jamfiiɗo on gañi. Tawa ɓale, leyɗe ɓale ɗen fof no jooɗi. Ko nii leyɗe men ɗe yarata yeeso. Ko nii ɓantorten. Ko nii diina men kan ñiiɓirta. Ok. Naam, El Hadj en, en anndi ɗum ko problème ji, si en naati e ɗi, en lannata, en yaltoyta ɗon ɗen. No innirɗen non, si en inni en cité. Si en inni en cité problème ji ɗin fof e ɗumanta ko mi faala en yiltoto ka fahin ka fii toɓɓere yimɓe men yewta ɓen konnguɗi, hara ko sur émotion, hara ɗi fuutoto ɓe woni. Ko honɗum marɗon ko waajotoɗon ɓe fii yo ɓe wattan yiile ko ɓe yewta kon? Sabu ko julɓe kadi woni waɗde ɗin live ji. Qur'aana no inni, "Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Bi maana kala neɗɗo ko wowli ka aduna ɗo, ko winndanteeɗo, ko ñaawoyteeɗo e hoore mum ka laakara. Donc, naafi no goɗɗo no yooli gela o yoolore. Donc, haray ko nden toɓɓere marɗen. Hi, ko Ko goonga mon, hari mi yalti e mayre. So jooni on jonnay ɗo Ustad Abdallah si ɓe faala ɓeydu. Naam, miɗo jogii ɗon taali seeɗa, Cheikh Marela. Naam, bismillah. Bismillah rahmani rahim. E weltanike Cheikh Mahmoud, inchallahu. Mi waɗa ɗon taaliige seeɗa. No tawa e palje ko woni feƴƴude kon ka réseaux sociaux ji. Go'o, ko wona waɗeede kon, mi fuɗɗora ɗo yennooje ɗe. Woɓɓe daroto ɗo yenna, Alpha Condé yennooje tawata hay ɗe hewtoytaamo. A winndanaama bakkaatu, hay huunde waawataa change kadi e mone maa o. Change ɗum ɗon. Heɓen stratégie, heɓen laawi no yottinirten ko faalaɗen kon, hara naa yennoore. Yennugol ngol wonaa jikku julɗo. Wonaa en immo kadi waɗugol lannditagol haqqe meɗen haa haɓiden kadi e Alla goy. Ko en annditu pellet en wuuri seeɗa e maayi e pooma. Ɗon ko ella. No tawaa kadi ellaaji wonɗi waɗde ton ɗin, ta gooto situ ɗon inna Maninkaaɓe warii men ɗum ɗo, maa Soosooɓe warii men ɗum ɗo. Alaa mo waranaaka Lagine. 85 alaa waranooɓe ɓuri ɓe. Alaa kadi mo waranaaka Lagine. Si laamu arii ngu moƴƴaali, haray fof heɓay tallal lakke muuɗum. Enen e maɓɓe ko en neene gooto, baaba gooto, junngo wooto. Alla kafii en piiji ɗin fof, haray ko en wattan hakkil e ɗum ɗon. Hay e gooto, naa pullo woni e immaade darto Alpha Condé e gouvernement mum. Ko ɓiɓɓe Lagine ɓen fop, leƴƴi ɗin 18 fop woni e immaade darto. Haray ko en faamu ɗun ɗoo. Si ɗun ɗon feƴƴii e ellaaji kadi wonɗi e waɗde ton ɗin, enen wonɓe Europe gaa ɓen, manifestationji men ɗin no ɗi woni e waɗirde ɗon, haaniraa non. Haanaa enen gaa wonɓe wuurde e leydi sariyaaji. Yaa yahu dartondiraa ɗoo e cokkoojo, polisiijo ɗoo piira on. Cokkooɓe goo on no gasa hay ɓe anndaa innde maa leydi Lagine ndin hino woodaa taw. On goo no nanngataa piigol mo hollaa ɗon jikku bonɗo. Tentinii non kadi hara ko enen wowlayɓe ɗemngal gootal ngal pet woni e wol. Ɓeyno hino ko aaden ɓee ɗoo non woni ko gañi. Si oo ɗoo non laamike, ko nii ɓe wa'ata kamɓe kadi. Ɗun non haray ko en wattan hakkillo, ko en gollitir sariya on ko woni ton kon. Mi sakkitora honɗun kadi, hiɗen haani kadi si en yehii kadi nde ɗen yaha manifestation, hara naa ɗii puutooji rondetee naɓee ton, maa kaftaaneeje njane. Ɗun no tawaa e pine ɗen ko goɗɗo haani finangol. No woodi yahoowo ka juulirde, conci ɗi wattotoo yaha. Yahoowo e teere, no woodi conci ɗi wattotoo yaha. Yahoowo e salle karaté, no woodi conci ɗi wattotoo yaha. Yahoowo ɗoo kadi manifestation, no woodi no o yaarata. Wonaa yaa yaaru hara ka woni o hiɗa anndaa ko anni. Ko yen eto kala ka wonɗen yahude, no woniri non Lagine ko fow vootani mo. Kala ka yeheten kay ko en eto yaade fow. Woɓɓe no wolde Pulal, woɓɓe no wolde Soso, woɓɓe no wolde Maninka, ko Soso e Pullo e Maninka e Forestier fop hawtiti wootani oo ɗoo. Si manifestation arii kadi, hara ko ɓee ɗoo fop woni e yahude. Amma yennindirgol ngol, wa akhiran, ko mi sakkitorta e ellaaji ko woni e waɗde kon. Wata gooto yaltu fela Sellu. Sellu hay huunde waɗa. Wata gooto yaltu fela Pullo. Pullo hay huunde waɗa. Wata gooto yaltu fela Soosoojo maa Maninkaajo. Hay huunde ɓe waɗa. Ko haldanoo kon, ko ɗun woni ko waɗuɗen. Ko yahugol recense o haa gayna, yaha woota, sécurisa urneji ɗin haa ko limee konte. Ɗun ɗoo fop en waɗi. Ɗoo ko doole ɓe woni e hollude en. Gooto e meɗen bonnaa hay e huunde, en waɗi ko population waawi waɗde kon. Jooni ko honno hikketen non? Ko yaltugol manifestation pacifique. Hara naa lancugol, tentinii non enen ka wonɗen gaa. Tentinii non enen ka wonɗen gaa, mi précisa moƴƴa. Tentinii non ko e dartodagol kadi e cokkooɓe polisi ɓen, ɗun ɗon haanaa few labaaka. Hiɗen rentino woɓɓe manifestorta gaa, ɓe yahay hara ɓe haɓɓi veste haa moƴƴi, ɓe waɗa pancarte je ɗen ɓe daroo, ɓe wowla ko ɓe faalaa kon, windee na ɓe yiidee kadi haanaaɓe yiideede ɓen. Ko ɗun ɗoo wi'etee comportement labaaɗo, ko ɗun ɗoo kadi woni ko waɗi jikku julɗo kadi. Si tawii kadi ka lislaam kadi en ƴetti, si tawii ko manifestation, ko ɗun ɗoo kadi, ko yaa innu ɗun ɗoo dey haaniraani, ko annasiha. Qaalu liman? Qaalu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin wa ammatil muslimin. Ɗoo kadi ngal fow innugol ɗun ɗoo ni haaniranaani men, hino ɗoo preuve ji ɗin ko ɗun ɗoo woni men weltaaki. En wattanay hakkil moƴƴa moƴƴa, hara naa sifa ɗee palje ɗoo wonɗen waɗde en tant que yimɓe jannguɓe, waɗuɓe Occident, wuuruɓe e nder Occident kadi, hollen jikkuuji e comportementji labaaɗi yeeso autorité ɗen, naa ɓee ɗoo waɗi en hay e huunde. Ɓee ɗoo kamɓe ko golle maɓɓe ɓe woni e waɗde goy, ko maintien de l'ordre. Si tawii tun fuɗɗike hara hannde kadi ɓe waawi arde saaka en ɗon, hara hannde kadi en waawataa waɗoyde hay manifestation hay huunde. Mais piiji goo ton no wowlee, yenna ɓe, dartoda e maɓɓe, hara ɗun ko hata molnaaɗo, on yaafoto si juutii. On jaaraama. Haray ko ɗun ɓe innata e Pular mo cippiri e funngitiiɗo. Awa. O funngintinay mo. Ok. Naam, haray miɗo ɓuri tamƴinaade en woɗɗinii débat on. Haray ko toɓɓere sakkitorto nden aranten ɗoo. Mi anndaa, mi haynike ɗoo vice-président men on, Mouhammad Yassine Bari, UK. Mi anndaa si tawii ɓe mari ko ɓe ɓeydi ɗoo, ko raɓɓiɗa, ko 30 secondes, après natande solutionji sakkitorɗi ɗin. Naam. Naam. Jooni mi tanƴinii en yahay ka solutionji, Cheikh. Ok, awa. Mi yewtono tawa e solutionji ɗin. Ok. Solution à apporter. Jooni non, mi sikki, mi anndaa si Oustaz Sun sino ga, Mi arti. Mi arti. Ah, voilà. Hari mi yalli. Right. Awa. Haray solutionji ɗin, hino problème on, no Abdallah Bruxelles sakkiti yewtirde ni. Naam. No waɗi ko haanaa kon. Naam. Jooni, ko wonaaɓe jatteede, wonaaɗo dooleede. Ko honɗun wonaaɗo dooleede mari solution ko o waɗata fii si o waawa hettude e hoore doolaaɗo, ko doolaa kon e mun? Innuɗen, si en ƴetti déjà hay Alqur'aana on no yewti en fii mun, fii ko yowondiri e fii laamu. Si naa mi faayi ko karamokooɓe tun no woni ga, ɓay o fuɗɗi en yewtude ko inni en wa yu'til mulka, o okkay laamu kala on mo o yiɗi. Anndi ɗon ko okkugol no weli fii. Ɓay o ari ka fii ka ittugol ko o inni ko wa yanzi'u, ko himo ɓora. Anndi ɗon sattay ken. Mo yahi ɗoo fii ɓorugol ñiire, ɓe nanngi nde ko pensuwal ɗun nanngirtee, ɓorirtee. Donc, ko fii yo jamaa on anndu ka solutionji haray ko bee wakkile moƴƴa, atto karamokooɓe ɓen addande en solution ji ɗin. Naam, solution à apporter. Haray ɗo débat on kadi ko ouvert. Tonuɗo hondu o waawi jonneede, ko hombo marani en solution? Bismillah, haray juutaali. Naam, Oustaz Sunsi, go. Cheikh Barela, Cheikh Barela. Naam. Ado Oustaz Sansi ƴettude, mi toro en ni hiɗen direct aduna on fof no renti en. Naam. Woodi solution ji woltee ɗo, ɗi woodi woltaaɗi ɗo. Ok. On jaaraama. On faamike. Ok, bismillah. Ɗo solution on. Aywa, naam. Solution on. Tooñe si ɗuuɗii, ɗe fillitike, ɗe fillitike, ɗe fillitike. Haray tigi tigi on tigi no duwaa déterminude o fawo e Allah. Ko ɗum hay Allah wi'a ɗon, "Fa iza azamta fatawakkal ala Allah." Haray non enen e wi'ataa leaderjo men on yo o kombatu fii no ƴehira. Ɗum wi'ataa goɗɗo ɗum. Kono kala moyenji pacifique ko société civile duwaa waɗude kon, haray yo o waɗu, yo o anndu Allah ko wondi ko e jooma goonga. Annabaaɓe ɓen hari ɓe wondi e goongaaji goy. Kono ɓe memminoto ɗon ko la budda min fi'lil lazim. Hunaka lawazim. Il y a des exigences, il y a des préalables. Leadership on, o suusayre, o détermina, o annda o he fitna e muɗum, satteende wonay e muɗum. Inna yusran, haa hannde sattaali satti, ko satto haa newo. Kono non bee détermino, annda si tawi tun on tigi gomɗi ko e hoore nga woni, o wakkilo, si wakkilike, nasrullahi ma ashabil haqq. Ko ɗum ton, haray ko ɗum yamirten jamaa men on fow, haray yo jamaa on yo ɓe anndu ko e hoore goonga ɓe woni, ko ko halda fota, yo yaha e compétition, compétition o yaha selon règle de jeu ji, identifiaji ɗin, e candidat ji on, o woni en conformité avec tous les règles de jeu, yahi haa e yiino piiji ɗin changera non, wa shahida shahidun min ahliha, o yii go commissaire ɓe ka CENI, ɓe waɗi hannde déclaration, ɓe holli résultat ji ɗin ko falsifiaɗi. Haray non goɗɗo o waɗata istikana. Ko woni wo istikana, ko woni ko istikana sabbagol ko tarihiya, ad-dawra tarihiya, le tout l'histoire. Wi'a ñan no, ko amintu falla. Oustaz Sunsi, Oustaz Sunsi, un instant, réseau mon on no waɗde écho, no kuppude seeɗa, arta. Naam. Ok, min ni ɗo, ko atuma itti o wata, kono ko a waɗata fii yo ɗum waɗu. Iɗen fof iɗen anndi. En naati aljanna o wondude yurmeende Allah nden. Kono non imo lanndi ko waɗen. E yo en njuulu, yo en njanngu, yo en nunɗu, yo en wonu aaden ɓe e feewɓe. Ɗum ɗo fof si tawi heɓen no yurmeende Allah nden. Hanko haray ko courage on. Kadi mi ƴetta ɗo kadi 30 seconde hun. Mi wasiyoo ɗo karamokooɓe, ɗimmooɓe men ɗen fof. Kala ko woni majaal ijtihaadaat, ko tawa wonaa qat'iyaat, jogondiraa al ayat al qat'iyya. Sifa ko mi, woɓɓe wi'i wo keeferaagu, démocratie ko keeferaagu. Haray en critiquataa ɓe few wano Oustaz Yaasin maakiri non, en alaa ɓariraade hay e gooto. Kono non, haray kala ko yowitodi e idarati shu'unil haya, ko tawata ko masail khilafiyya baynal fuqaha. Haray nde on tigi no ara jonna point de vue ɗum, wota o yow, wota o aru o wi'a karamokooɓe diina ɓen fof fottani. Haray ko ɗum mi fewndo ɗo. Naam, on jaaraama. On jaaraama, Oustaz Sunsi. Naam, Oustaz Mouhammad Yasin Bari, UK. Ɓe jetti on. Awa, on jaaraama, en weltanike Oustaz Sanusi, en weltanike wolɓe ɗo, maako ɓen fow. Haray ɗo, point ji wonɗi solution ɗi. Ɗo ɗe, e nder maakuuji men ɗin anndi ko tooñe yani Lagine. Yani ko laamu dundarankewu wondi e groupe dundarankeeɓe no ƴettude njaggu waɗa e jamaa on. Jooni non, société Guinée on, jamaa Guinée on haani dartaade ngu njaggu. Walla tooñaaɓe ɓen. Ɓe daranoo tooñaaɓe ɓen. Ko ɗum ɗon julɗo yamira. Awa kadi, leydi woo développataako si tawii tooñe jokkondirii. Ɓayra ko sonko tun wonata. Ɗoo de aray ka solution ji ko torotoɗen jamaa Lagine on. No maakirɗen non pullo, soosoojo leƴƴi ɗin fow maninkaajo. Mo kala yo anndu ɗum ɗoo ko tooñe ɗuuɗi e leydi ndin. Ko ɗum waɗi si no waɗde gere. Si tawiino ko laaɓal e nunɗal wonno e yaade, wallaahi gerata, sonkata, yeddondirtaake. Kono ɓay ko tooñe, ko en dartodu, e tooɲaaɓe ɓen. Duɲen tooɲe ɗen. Ɗun non mawɗo, paykun, sonnaajo, leƴƴi ɗin fow, ko e sensibilisation waɗe e muuɗun, anndinen karamokooɓe ɓen, mawɓe men ɓen ka fulawaaji, ɓe fow ɓe anndine. Jamaa men on, ta gooto wonu komoojo. Ta gooto wonu komoojo, haa minisirjo immo yaha wi'a, "Waɗanee men du'a. Toranee men du'a." E hoore non meɗen tooɲude ko yo on wallu men, men tooɲa. No harmi, dagaaki. Ko en anndu ɗun. Hiɗen anndi ɓee ɓe woni e yaade. Surtout ko mi woni e wowlude ɗoo, imaamuuɓe, karamokooɓe, ko yo ɓe immo mo bee ƴetta relation mun on kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓe tintida e karamokooɓe leƴƴi ɗin fow, ɓe ɓangina tooɲe ɗen. Ko Subhaanahu wa Ta'ala wi'i kon yo en woɗɗito. Si tawiino, wallaahi, si tawii communauté on fow finii, anndi ɗun ɗoo ko tooɲe dartanike nunɗal ngal e hoore tooɲe ɗen, en heɓay solution. Kono fannan hiɗen accude ɗon ɗe tooɲe ɗen, Allahu subhanahu wa ta'ala sansataa jamaa haa ɓe sansa jikkuuji maɓɓe ɗin, no ɓe wa'i non, ngurndan maɓɓe ɗan. On gelike? Ɗon haray ɗoo ɗe, ya ayyuhallazina amanu, yaafe pay ko yari. Ya ayyuhallazina amanu, la yadurrukum man dalla iza htadaytum. Gomɗinɓe kono yo julɓe. Fii goɗɗo no majjude laawol. Onon si on feewii laawol ngol, on wallitike nunɗal ngal, haray on alaa ella. Kono si on jooɗike, on accii ɗon ɗe, on wallaali, haray onon kadi on tawaama ka tooɲooɓe. Ɓe yahay ɓe wi'a, "Wallee men ɗoo." Hara ɓen karamokooɓe ɓen, imaamuuɓe no anndi ɗee aayeeje ɗi hadisaaji. Ɓe fanka ɗon, haray yo ɓe yaltu. Foppu ko yaltu ka taraw, wi'a ko nunɗal ngal men faalaa, ko goonga kan men faalaa. Hay ɗun woni lewru, hay ɗun woni lebbi 10, hay woni hitaande, ko maa ko feƴƴi ɗoo hikka kon daranɗen goonga kon en fow. Oustaz Marla naane maaki fii yeesooɓe men ɓen hotto Gine to. Ayo, ɓe anndu ɗun, ɓe jokka nunɗal ngal. Ta yimɓe naatu ka cuuɗi. Ta karamokooɓe ɓen jooɗo ka cuuɗi sikka paykoy koy yahay no waɗi paɗe pettu, dartanoo goonga. Laara, gollata. Ko ɓe immo ɓe fop. Enen kadi no Oustaz Abdallah maakiri ɗoo Europe ɗoo, en fop ɗee balɗe ɗoo no nodditaa yo en yahu waɗen manifestation pacifique. Mawɓe ɓen seenoo, ɓe encadra sukaaɓe ɓen, ɓe holla no maakirɗen ɗoo ni. Ko manifestation wonɗen yaade, réclamugol nunɗal e goonga. Ɗon haray ko ɗum ɗon mi faalno ɓeytude, ɓay ɗum pay koy naati ka saambur ga. Mi On jaaraama. On jaaraama. Mi anndaa si Alhaji Mahmoud no mari konngol, aranen Oustaz Abdallah, après waɗen close on, aray gooto kala mon heɓoya hay so ko 30 secondes fii konngol sakkitoro. Naam, Alhaji Mahmoud, Londres. Hiɗon nande lan? Ɗon nande fewndo? Naam, naam. Ya. Haray min ko mi mari ko mi ɓeyda ɗon, fayda ko tentingol ɗum, fayda ko ɓe yewti kon ɗon, ko mi mari ko mi ɓeyda. Awa raɓɓin. Ko fii cernooɓe meɗen ɓen, jannguɓe ɓen diina. Woɓɓe e maɓɓe, wallaahi ko ɓe men yanngudi jooɗii Lagine ton. En torike ɓe fii Alla. Buy wulli fii yo ɓe seeno ɓe yalta. Ɓe maakana en konngol. Ɓe yeetoo nguu laamu ɗoo fii ɗee tooɲe ɗoo, en waawataa jaɓude ɗee ɗoo tooɲe. En torike ɓe, ɓe fow maɓɓe. Hinaa oo maa oo. Si tawii wonii ɓe wowlirtaa gooto gooto, yo ɓe fow ɓe mooɓo nokku ngootu. Ɓe winnda taqrir maa ɗum bayaan. Ɓe nodda presse aduna on. Ɓe yewta. Wota ɓe fanku e hoore ɗee tooɲe ɗoo. Hannde hay paykoy no yawaade ɓe ka social network, ka réseaux sociaux ji. En torike ɓe fii Alla yo ɓe waɗan en ɗum ɗon. Fuɗɗaade non e dokterɓe ɓurɓe ɓen toowude ton. Mi jantoto innde maɓɓe nden ɗoo ɗe, ɓe yaafoo lan. Sabeede min e maɓɓe ko hitaande wootere men yaadi Madina. Alhaji Boubacar Ndiaye. Ɓee ɗoo no heɗeede, fota ko wonaa seeɗa. men torike ɓe yo men nanu konngol maɓɓe e ko ko fewndii ɗo. Meɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah reenu ɓe, reena ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Si iwii ɗon, kaadirɓe meɗen ɓen ɓe fow maɓɓe. Wota men yi'u paykoy no darii ka tarawo, kaadirɓe ɓen no ka nder cuuɗi maɓɓe. Wota men yi'u paykoy koy no yalti, fii yo goonga ñiiɓu. Tawa kamɓe ɓe jooɗii. Si ɓe yaltii kadi, yo ɓe yaltu ɓe contrôle paykoy ko ta gooto bugo kaaƴe. Fow yo yaltu ka yaasi. Leyɗe ɗen fow, hettiiɗe ɗen fow, ko nii ɓe woni gerdude. En yii ko feƴƴi kon Sudan. En yii ko feƴƴi kon Mali. En yii ko feƴƴi kon Egypte. Fop yo yaltu daroo ka yaasi maa jooɗoo, wi'a, ko ko waɗi ɗoo, men wakkilaaki, men jaɓataa, ko tooñe nii, men supportataa tooñe. Haray ko ɗun ɗon enen toriɗen ɓe. Ɓe yaafoo non ɓe, mi jantii ɓe innde mun, no woodi ton yimɓe buy duwaaɓe janteede innde mun. Wano Ustad Tayyib en, ɓe men gollidi, ɓe men seeniiɓe ka Europe gaaɗe, waajii gaaɗe, haray jamaa on no heɗii, no faalaa nande yitto maɓɓe. Menen torii ɓe ɗun kamɓe wonɓe ɓe Lagine ton. A Europe gaaɗe, e leyɗe luttuɗe ɗen fop, karamokooɓe ɓen fop. Menen do ka Union Duɗe Europe. Cernooɓe ɓen fop no e konngol gootol. Ko e tooñe, tooñe woni waɗde Lagine, gooto supportataa ɗen ɗon tooñe, men darotaako ɓaawo majje, men daroto haa ɗen ɗon tooñe iwa. Haray meɗen tori yo en wallindir en fow meɗen itten tooñe ɗen. On yaafoto mi juutini, mi daroo ɗon ɗe, mi watta konngol ngol e jonngo woɓɓe goo. On jaaraama. Haray moggo hewti ka lannen, si Oustaz Abdallah Bruxelles no mari konngol ɗoo, ɓe raɓɓinɗino fota, ko lutti kon mi jonnitay gooto kala e mon 30 secondes, fii ka waynagol, ko honɗun on tigi mari ko sakkitoto yewtugol. Naam, Oustaz Abdallah, so on gaynii, no mari konngol, en même temps, waɗon clôture mon on ɗon mo 30 secondes on, miɗo jenti on. Bismillah. Inchallah, shukran Cheikh Marela. Mi ɓeyta ka naa'ibu amen on, Cheikh Yasin, yewɗon e Oustaz Alhaji Mahmoud. Go'o, ka seyhooɓe, karamokooɓe meɗen, tedduɓe meɗen. Jooni, si tawii ɓe yaltataa ɓe maaka hay huunde, yo ɓe yaltu ɓe yeetoo en, enen ko wonɗen wolde ko hoore faljere diina kan wi'aa ɗum. En torii ɓe goɗɗum e mum. Si tawii tun ɓe maakataa, haray no woodi ko ɓe tippi e muuɗum ko haɗi ɓe maaka. Jooni no mbayen fof ko moƴƴere nden faalaɗen, yo ɓe yeeto en haray ko wonɗon waɗde kon hinaa ko moƴƴi, acciren ni. Ko ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum, haray fewndo fof no innde enen Sooso e Pullo e Maninka en fof ko en neene gooto, baaba gooto. Si tawii ko goonga, ko en neene gooto, baaba gooto ka konngol, haray yo kuugal ngal kadi hollu. Sooso e Maninka e kala forestier, yo foppu yaltu, daroo ka yaasi, jooɗoo ka yaasi, waala ka yaasi, holla ko en fof tooñaa, haray tigi tigi on en wakkolaaki tooñe ɗen. On haray tigi tigi on ko wowlaa kon kadi haray huuraama. Haray tataɓun ɗum ko mi wattinta ɗon kon ko honɗum? Ko at-tadarru'u ila Allah. Ko satti o, ko satti en anndi to pellet ɗo ko en julɓe. Si satti, haray ko ya fewtu. Allah no wi'i, "Amman yujibul mudtarra iza da'a." Haray hewtanii en nokku goo ka satti, kono kala ko satti kon fof ko Allah ƴewnata en e ɗin pelle ɗon, fewten Allah subhanahu wa ta'ala. Du'aaji buy hino woodi kamɓe ko ɓe yewti. Jogitagol hasbunallahu wa ni'mal wakil, ta gooto yewito ɗum dey, bi qalbin khalis, wondude e ɓernde laaɓunde pos. Ɓen jogitinooɓe ɗum, natiija on, résultat on ko arno, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin. Ɗo kadi duumi e ɗum ɗon jogitagol on. Hara en yeggitaali kay Annabi Yunus alayhi salam ko ɓiƴinoo kon ka nder reedu linngil ngin niɓe ɗen tati, ko joginoo ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hara enen jooɗiiɓe Europe ga, na jooɗagol jemma on fof no ndaarde Facebook, siiɓitoo ɗon haa hewta ka waalo, hara hay na waɗugol darɗe ɗiɗi fewta Rabbu samawati on. Ka situation ji ɗin fewndi ɗo ñande be ñande. Mo be soono yo waɗu darɗe ɗiɗi fewta Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Tororaa ɗiɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran, mi darnira yewtere an nden honɗum? Mo be yo anniyo ko kun fanɗi wo ko kun fanɗi. Si ko 1 euro, si ko 5 euro, si ko 10 euro, si ko 100 euro, si ko 1000 euro, quel que soit no ɗi ardi, inna ɗiɗo min kadi mi anniyike ɗiɗo wonɓe daraade ɓen ka yaasi, fii no goonga tabitira. Wonɓe innde ɓen haray men jaɓataa tooñe ɗen. Hara yo ɓee ɗoo yo ɓe heɓu ko ɓe yara. Ɓay a waawataa doroyagol ngol ton. Kono soodanaa ɓe ndiyan hun, kamɓe kadi ɓe yara. Ɗum ɗoo kadi haray tigi tigi on ko wallitagol ngol. Haray wa akhiran, en torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah tabintin goonga, nguu laamu tooñugu ɓiɓɓe Lagine ɗoo fop, yo Allah follu ɓe no o follirnoo Fir'awna, ya rabbal alamin. Mi torike Allah subhanahu, yo mooɓindir ɓe ɓe fop, no mooɓirnoo Firawna e konu mum fop, wona ɓe ukkoy ɓe ka maayo, yo mooɓir ɓe fop, o yaltina ɓe nder Lagine, ɓiɓɓe Lagine hewta Lagine, sonjiiɓe ɓen fop yo Allah ittan ɓe, waraaɓe ɓe yo Allah kontu ɓe ka yanɓe shahid, bonanaaɓe ɓe yo Allah on lontinan ɓe, jogaaɓe ɓe yo Allah jonnitu en ɓe, heɓinaaɓe yo Allah ɗon fukkiru bakkatu. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hara on muutake, wonon ɗon, miɗo mari question ko mi yiltitanta ɓeya ɗo, Alaji Mahmoud, ko Amiru Da'wa wal Irshad, kañum e Mouhammad Yasin Bari, kamɓe fof ko UK ɓe woni, Yasin ka bureau exécutif woni ka Union du d'Europe. Oustaz Abdallah holli ɗo ko naniti, anndi ballal no waawi wonde ballal jawdi. Est-ce que hara Union du d'Europe no ƴetti on dispositif? Oui, parce que hara yimɓe ɓen no felliti, yimɓe ɓen no faala waɗde. Haray est-ce que Union du d'Europe no ƴetti on dispositif fii wallugol jamaa on, fii no ɓe waawira heɓirde ko ɓe yara ndiyan? Si hii no ƴetta disposition fii mum, est-ce que ɗum no waawi yewteede ɗo? Ka en bugora e jonnde yeesore nden. Haray ko ɗum mari ko mi lanndo on si waɗen konngol sakkitorol ngol ferma non. Inchallah. Ok. Hella ɗon. Bismillahi rahmani rahim. Yafe. Oh. Salamu aleykum. Ok, goɗɗo ari ka ligne. Hella ɗon, Union du d'Europe wondir ɗon non, haray ko leyɗe taho 11. E marata moƴƴi jantagol ko Belgique, France, Hollande, Allemagne, Espagne, UK, Norvège, Suisse, Luxembourg, Portugal e Italie. Duɗe 30 e goɗɗum no ɗoo ɗe. E communautéji jamaa men on Europe ga, e leyɗe aduna on ɗen fuu, fow no toraa ɓe bee communauté on ka woni ɗon, yo yaltu wallitoo. Hiɗen anndi ɗen mari ɗoo ko wallitotoɗen nokkeeli buy. En maraa feere, ko jarrabuyee nii. Ari fitna arɗo, en maraa feere. Inévitable. Yimɓe no barmina, woɓɓe no lancana, woɓɓe no yaltude alaa ko ɲaama. Donc, ɗii ɗoo fow ko financement lanndi, haray Union du d'Europe e communautéji goo yaltina e ɗee balɗe ɗoo text messageji fii wallitagol ɗum ɗon ɗe. Barminaaɓe ɓen e fow e mara, woɓɓe wi'ay, "Non, ko ɗum nanngeten fii barminaaɓe." Ɓen alaa ka habbo. Woɓɓe alaa ko ɲaama. Kadi no waɗɗii en si goɗɗo heɓii sohla honɗum, muɲɲingol mo, waɗa no o sattinora dankagol mo. Haray ɗum ko waajibu e meɗen ta en yejjitu, yo en anndu ko jarrabuyee nii, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم. Enen kadi, en jarriboraama no woɓɓe goo jarriborano. Haray ko en immo darɗen wakkilɗen, ta gooto am. Haray initiative no ƴetta fii ɗum ɗo, nde Oustaz. On jaaraama, on jaaraama. Alhaji Mahmoud, konngol sakkitorol. E haray ko non woniri ko Alhaji Yasin maaki kon non, Naibul Amir on. Haray ko iɗen tora kala leydi be duɗe ɗen, e yo ɓe humpondir e duɗe maɓɓe ɗe ɓe wondi ɗen ton ɗe, inchallah, ɓe Naam, haray, ok, hari réseau on yehi, mi anndaa réseau on Angleterre. O wowale ko on yaafoto, hannde min anndaa ko ɗum waɗi, no gasa hara e corona on ɗuuɗi gaɗe ko ɗum waɗi. Ko Brexit. Non, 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 na Angleterre, na réseau on, ko téléphone Alhaji Mamoudou woni ko ɗon ɗanaade. Non, na téléphone. Naam, haray. Na téléphone ko hiɓe lanndi ceergal, ko ɗum waɗi. Ok. Naam, haray, Oustaz Sunsi, 30 secondes. 30 secondes. Haray min ko huunde ko raɓɓiɗi. Ɓaa pellet en ɗaytaali, wonaa en komooɓe, hiɗen yi'i ko woni feƴƴude kon ka terrain. Kala aaden nunɗuɗo, sella haqqilleejo, mo tawata haqqille makko ɗen dirtaali. En fow hiɗen anndi ko woni maintien d'ordre. Kono no paykoy koy wonaa warireede non, ko eɗen fusee, felle ka ɓernde, en anndi ko haasidaaku non. En torike leƴƴi luttuɗi ɗin fof yo ɓe wallito en, parce que kure ɗen an waawataa sélectionnude. Ɗee tooñe ɗoo iwa. Karamokooɓe men ɓen kadi, ko mi waajotooɓe. Wallaahi mi laaɓanay ɓe woni reedu. Hiɓe sonji en, ɓe sonji en. Parce que ɗum waɗi bonni crédibilité nunɗal yimɓe buy hannde. Min miɗo anndi téléphoneji ko mi woni recevude. Parce que hiɗen sutti régime on. Régime on ƴetti mbuuɗi naɓi, o yii pita. O yii no ɓe woni senndirde e juulirɗe. O yii maamun ka men ɗa, ɓe yahi ka Alhaji Ibrahima en. Ay ɓe jonni to mbuuɗi. Allah waɗi ɓiɓɓe ɓen ɓe rejetti. Jooni si ɗum ɗoo fankaama, jamaa on haray ɓe ñakkini, ɓe ñakkini en, ɓe ñakkini. Hay kamɓe haray enen en yiɗaa ɓe ñakkin. Parce que en anndi régime on ko woni soodirde yimɓe ɓen fii yo ɓe fanku ko mbuuɗi. Ƴe yii enveloppe ji yaaɗi ɗin Pita. Ƴe yii enveloppe ji yaaɗi Mamun ɗin. Jooni, si tawi goɗɗo fankii, o wowlaali, on anndi haray o waɗii subuha e muuɗum. Enen non ko faalaɗen ko ɓe laaɓu laaɓen, parce que si subuha yani e maɓɓe, subuha yana e meɗen. Jooni yo ɓe, en torike ɓe. Ko woni subuha? Ko sikkitaare. Sikkitaare. Jooni en yii laamu ko soodigol yimɓe. Laamu on sooda e buwaaji, sooda yimɓe ɓen fii bobinɗingol ɓe. En yii Pita ka khalifa on. Yo, eɗen teddini ɓe ko mawɓe ɓe woni avancé en âge. En yii ko feƴƴi kon Mamun, en yii enveloppe ji ɗi. En yii milliard ji wonɗi yaltude ɗi. Jooni goɗɗo alim rabbani, si tawi o wi'aali hay o wowlaali ɗum ɗo, haray o waɗii sikke subuha waɗii ton, enen non e wattaaɓe subuha. Kono ɓaayi ɓe anndi yimɓe men ɓen wonaa ko piiji ɗin no ton ɓe faamataa ko luggi. Moodi yo ɓe wallito en, ɓe yaltina en o prisonnier yaagal ko wonɗen, parce que en hersi. Wassalamu alaikum. Haray on jaaraama, miɗo ɓuri tamƴinaade musidɓe julɓe, on nanii yewtere ko yewtaa kon ɗo fof hannde, haray ɗo yo ɓe waɗande en du'a, mi waɗa présentation yimɓe wonnoo ɓen ka plateforme ɗo hannde. Haray no anndirɗen non, en fotno ɗo fii yewtere ko fewndi ka men Gine, haray ko wonno e yewtande ka plateforme men ɗo ko Mouhammad Yassine Bari, ko kamɓe woni premier vice-président ka Union Duɗe Europe. No anndirɗon non, Union Duɗe Europe ko duɗe wonɗe ɗen Europe, pays ji 11. Haray kamɓe ko UK ɓe woni, nokkuure ka wiyetee ɗon Leeds, si naa mi faayo. Haray ko hikkitotoo ɗon ko Alhaji Mahmoud Diallo, ɓen kadi ko UK woni, ko kamɓe woni ka amir ka Lajnatu Da'wa wal Irshad, ko kamɓe halfinaa kala ko yowndiri fii noddangol diina e nder leyɗe Europe e fii musidal men enen wonɓe Europe ɗo ɗen. Haray ko hikkitotoo ɗon ko Mouhammad Sunsi Diallo. Mouhammad Sunsi Diallo ko kanko woni secrétaire général Union Duɗe Europe on, haray ko Allemagne woni, ko depuis Berlin wonno o yewtude en ɗo ɗen. Haray no hikkitoo ɗon Abdallah Ahmad Diallo ko Bruxelles o woni. Haray himo tawa ka commission ji Union Duɗe Europe. E min nantinoowo konngol ngol ɗo Alpha Marila Diallo, haray min kam ɓe tawa ka commission ji ka Union Duɗe Europe. Haray no anndirɗon non ko feƴƴinanen nde yewtere ɗo ko musiɗɗo men wi'eteeɗo Ahmadou Wumban Diallo. Ahmadou Wumban Diallo ko kanko wonani en kadi chargé de la communication au niveau de Duɗe Europe. Haray ko feƴƴinani en kadi mbodo ngon, haray ko Union Duɗe Europe ka Facebook, kañum e kumpital, kañum e Radio Ɓantal Islam, e yimɓe saakitanɓe e yewtereeji ɗin fof, hiɗen weltanii ɓe, hiɗen wi'a ɓe ɓe jaaraama, yo Allah ɓurtu ɓe e ɓeydande baraaji e piiji ko ɓe woni ko waɗude. Haray ko sakkitoto en ɗo yewtugol ɗo e njonnu mawɓe ɓe du'anoo en, ko anndintingol wonde manna Union Duɗe Europe hollitii en ɗo officiellement ko woni ko waɗde Gine, hiɓe kondani, ɓe tawta. Haray kadi hiɓe faalaa enen wonɓe ɓen ɗo fow, yo en jonnindir juuɗe, waawen heɓugol ko waawen naɓangol. Hiɗon anndi non, si innama en jonnindir juuɗe, haray solution ji buy no woodi ɗi fow ɗi yewtetaake ɗo. Ɗo ɓuri tamƴinaade julɓe men ɗen jonnondira e ɗee balɗe, heɓen kadi ko wonata molol, ko waaweten jonnude yimɓe men tampinaaɓe Gine, e yimɓe men bonnanaaɓe piiji Gine, e yimɓe waaliɓe laptaanji ko ɓe waawa ñawndorgol. Haray miɗo torii on fof yo on préparo, kala ƴetta ko faalaa kon wallinde, waɗa takko mun ɗo. Hiɗon anndi koy humpitagol on mettanaa men fii hay seeɗa. Eɗen anndi ka men tawata mo kala. So wattanaali yiili men konkanay kala ka suudu mum, men inna waɗe ɗo ko du'a ɗon kon naɓude Gine, fii ko wallindirte paykoy ko. Hiɗon felliti kadi ko jonnoton kon Union Duɗe Europe ko ko hewtata. Haray naam, haray mi anndaa ko hombo e karamokooɓe waɗanta en du'a ɗo, hommana e yewtere nden. Naa'ibu Amiiro. Naam, Mouhammad Yassine Bari, depuis UK. Bismillah mon. Waɗana en du'a, hommana e yewtere nden. Awa, jamaa on jaaraama, weltanaama. Maakuuji ɗin fof gelaama no maakirɗon ɗoo non. Haray yimɓe ɓen yo ƴettu ɗum ɗon, jogoo tabital, daro, cuucal, daranoo goonga. Ta mokobaa ko woni mokobaa woo, taw jaɓu jawdi, o jaɓa e junngo tooñoowo. En yewtii ɗum ɗon, en feƴƴi. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. آمين. اللهم سلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. آمين. اللهم عليك بالظالمين فإنهم لا يعجزونك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Musiɓɓe ndarooɓe men, nokku kala ka woni ɗon e nder aduna Allah on, meɗen weltanii on. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓantu tooñe ɗen e hoore men. Haray on nanii solution ji buy no ɗo no jeyaa e ɗum du'aawuuji. Jemmaaji ɗin kala ka wonɗen, kala no mari jemma ka mu'un, haray ka jemmaaji dow du'aawuuji ɗin waawata jaabaade. Haray hiɗen torondiri atto jawle ɗen yahude tawo yo du'aawuuji ɗin waɗe. Haray piiji ɗin fow hay huunde hawnanaaki Allah. Hay huunde hawnanaaki Allah. Kala ko toriɗen Allah himo waawi en jaabinande. Fewton mo, toroɗen mo. Si en torike mo tun o jaabina en. Ko kanko fodi en. O inni toroy lan, si on torike on mi jaabina on. Ko ɗum o inni, "Allahumma ha nad'uka kama amartana, fastajib du'ana kama wa'adtana." Haray meɗen wi'a on, akhiru da'wana anil hamdulillahi wa rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam jami'an. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ya.